Damene debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hatan debata nama makuling hita di minggu ta sadarion imana tersurat di suratnya Apostol Paulus mandapoton hala Rom bidu 12 memuka mention ayat na perjulu tolah serodi ayat na pawaluhon songonom maridok asata kasma tapai hutihut. Na huapoi mahamu aliak kadongan marhite-hite asini rohani debata. Pasahatamu madaging muna bahen pelean na mangulu. Nabadia na hinalomohon ni debata. Ima hadaulaton ni namarroha. Jalaw nang gabi sa robak kamu doho portibion. Alay gabi baru mahamu. Dung muba pikiran muna. Asa tahu hamu manibangi lomo ni rohani debata ima nauli nahina lasonna dohot nasun denggan. Ay marhite sian asini rohana ni lehon na tuau hupaingot maganup hamu. Unang matorbang rajumi hamu dirimu lubi sian na patut. Alay itap ni natamama parrohaum muna. Ganu marguru tu godang ni haporsiaon na tinurpukon ni debata tu ibana. Upamana. Torop do ruas ni dagikta. Alay dada saulaon ruasi sudi. Songonido hita. Torop sa daging di bagasan Kristus. Alay ruas bedo hita sama hita. Ganuk majalo si leo-leo marguru turagam niya siniroha na tinurpukon na tuhita. Ia panurirangon naing mamerdumu tu haporsiaon. Ia ulaon marhubas ba ulaw marhubas ma. Ia haguruon ima. Ia pangapoion ima. Ia na mangasi siya bulus ni roha ma. Ia na manguluhon maringgas ni roha ma. Ia na merbasa-basa sialas ni rohama. Ido saat ni turpukin. Oras madihita saluhutna. Selamat malihamu. Selamat manang dihita ate. Selamat di bangsota. Sadarion. Adipatupa pelantikan ni presiden na baru. Di bangsota na tehe. Mar presiden na baru mahita. Solat nari selamat. Bagi Republik Indonesia punya presiden dan wakil presiden yang baru. Ate. Ima naung monang naung pilit diaka tikenok salpu. Aka manginang marperdumu atusido nanang dohono ni turpukon nak tuhita. Ala nauk terpilih dona sido bayan nabui dilantik. Jala di bagasa pelantikan ni totu tabigiro manang taboto do adong do sada sian tertib acara pelantikan ini mengambil sumpah mengambil sumpah jala senido taboto ketika mereka yang dilantik atau kita pilih setia terhadap apa yang dia janjikan, yang dia sumpahkan. Maka kita percaya bahwa denggama bangsa tahun tutiki nanang ro lam sejahtera jalalam makmur. Alai balik sa moloso setia dona sida dia kapadan dia kasumpah nabi nuat nai ba buidui mabain mara tuise tuhita. Budi mabain mara nakutonga-tonga ni bangsota. Jala diturpuk epistel natajahanakin kesetiaan ima na tinakasan ni si Joshua tu bangsa Israel. Dan ketika mereka tetap setia kepada Tuhan, mangului jala manangihos suarana dan mangului akka debatasi liban didok ba lomodo rohane debata manang tarpasu-pasu mangulu nasida. Alai balik sa gabe honabura do bangsoi mulu marbalik nasida sia Jehovah. Ketika mereka berpaling terhadap janji mereka kepada Tuhan, maka murka Tuhan akan tetap menyala-nyala dalam kehidupan mereka. Didok dakta kamon
merpamuati rohani debata midaham. Akadongan nahina holongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus sianiman waeng tauji mamerek turpuk taon. Nga say pinadok rupani ruas ni huria na di huta Roma saya dong ma perselisian adong perbulat-bulat dinasida laniaha aladak saya sa pikiran saluhu ruas ni huria na di huta Romai ala deba sian nasida marharoroan sian nakasi pelebegu sian halak Junani, sian halak Romi sadiri, alai deba marharoroan sian halak Yahudi. Jadi halak Yahudi naung gawe halak Kristen saidok nasida do. Haka Kristenon nami do anggona napulin nate. Kekristenan kami yang murni. Marlauk go anggo hamu. Jalan bolo Kristen nasi tongi ikoni hutod do kasih sia-sia ni patik. Sona hubai kami do nakanasing. Jadi saya marsoal manasida jala ido bahina ditongo sa Apostol Paulus suraton tu halak Rom. Akadongan nahina holongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus nuaing di paingot apostolima ruas ni huria na di huta Romi di dogma rap naung parnapuna dohita dia sini rohani debata. Kita semua sudah sama-sama menerima kasih karunia dari Tuhan. Rap na pinilit jalan na tinodo ni debata dohita. Rap napuna ni debatado kita bahwa kita ini sama-sama pemilik anugerah Tuhan. Kita manuaing naung dapota na sini rohani debata nau tinodo nau pinili ni debata gawe akayanakon nahina holongan ni rohana jalan naikon dapota dihaluaon naung binagabagahonna. Kita ini adalah orang-orang pilihan. Sianima molo takas do ruas ni huria na di huta Romai marhato poton bahwa mereka itu adalah orang-orang pilihan Tuhan yang telah dipersiapkan oleh Tuhan. Nauk pinapulik ni debata di bagasan Tuhan Yesus Kristus asadapotan hanguluan na saliling nililing na ahama sipatu paumu. Songon halak nauk tinoro nauk pinini debata apa yang harus kamu lakukan ini Apostol Paulus supaya nadidok adong ma tolu hal turpukon na naing idota dido apostolima mameleho diri songon hataridaan ni hadaulaton atau ibadah pelehon ma sadok dirimi gabe pilihan pasahat masa dagingmu bahen pilihan na mangulu na badia na hinalomohon ni debata dagita ngoluta hidup orang percaya ngolu niaka na porsea dohot akan ok pinilit na ok pinapulik ni Tuhan Yesusi na yang takas mahibul gabi pilihan tu debata jalan apa duahon tidak do asa halak na ok takas marhato potong na ok pinilit na ok pinapulik jalan na ok tinodo ni debata dapotan asini rohana dipaingok ma asa takas tarida ibadah manang hadaulaton nai marhite-hite na gabe ibaru setiap hari selalu diperbaharui marhite na sosarobang be duhot portibio dang dipasamak sama be dirina dang dipados be nguluna tu portibion jalan apa tuluhon dang dirajumi ibana torbang dirina sianaka donganna na pinilit nasing dia sama-sama sebagai anggota tubuh dari Kristus. Jalan apa tuluhon nakamang kainang songok kataridan niaka nau pinilit jalan nau pinapulit ni debata patuduhon kesetiaan tu debata marhite-hite na saya tong mangula bekerja sesuai dengan talenta yang telah Tuhan anugerahkan dalam kehidupannya masing-masing. Dan setiap anugerah itu dipastikan harus saling melengkapi. Ima kamanginang nataidan waeng napinaingo ni Apostol Paulus tu halak Rom jala Laosima nang namakulingi hita di bagasan Minggutta gabi barita las ni roha di hita di bagasan Minggutta sadarion. Na perjulu persidoho do hita dipilih debata gabe napuna ugasan
Di teateanan nama cai mararga. Nauli nauk pinasaha na tuhita di bagasan panubusion ni Kristus Yesus tuhatai. Kitalah menjadi pewaris-pewaris kehidupan kekal yang telah disediakan Tuhan dalam kehidupan kita. Unang ragu hita disi. Unang ragu hita disi. Jangan ada seorang pun di antara kita yang meragukan bahwa dia adalah ahli waris dari kehidupan kekal di dalam Kristus Yesus. Alani aha, alani jagota doi, daong. Alani burjuta, daong. Alan najinoni tua, daong. Alani aha do. Karena kasih Allah yang tidak terbatas bagi semua orang yang percaya kepadanya. Molo dapo tanau dia sini rohan di bata di hanguluan, dangala ni burjukui. Dangala na hula kaulau na denggan. Alay tung ala basa-basa ni di bata dui. Asini rohana dui hucalo. Holong nga dui tuhita. Dangala ni burjuta, naung dilehon tuhita. Asini rohana pabuah hita matutu. Nuaing parnapu na ugasan di hanguluan na saliling-nililing nai. Akamang inang posdor hatta di si. Baru naik, so naragu do. Posdor hatta nok persidohot tita, nok persidohot tamu nuaing parnapu na di ugasan naung nauli naung nilehon nai. Posdor hatta. Molo posdor hatta hita do tutu parnapu na di si nuaing. Mana naik si hangulu honota. Mana naik si udah honota di ngotong-ngotong ni ngolutta si ganu pari. Ima na pinaingon ni turupukon nuaik tu hita kamanginang. Pelehomma sadok ngolumi. Na naik dohonon ni. Naik pelehonota sadok dagik taon. Asa mananga hape na naik ulaota. Molo komit jala molo setia do hita. Di pajuun doot di asini rohani di batana ung tapeop di tonga-tonga ni ngolutai, kita akan memberikan totalitas kehidupan kita menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Asa mulu mardala pehita dalat tape dang asing-asing, gitu kan? Mulu makatai pehita hatat tape dang padang asing-asing. Naing makatai hita, naing mardak kita, naing mangula hita, naing masude ngulutai natapatupa tahu gabi halasan ni rohani di bata naung makaporsiai doh naung mamilit kita gabi ayak kaya nakon na hinaholonganna. Ido na pinangido ni turpukon didok may ibadah yang sejati. Hadaulaton ni namar roha. Ibadah kita yang sejati adalah ketika kita melangkah, ketika kita berkata, bertutur kata, ketika kita melakukan pekerjaan, ketika kita beraktivitas dalam kehidupan keseharian kita, semuanya akan menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Asa ibadah do mulu merdalek kita, mulu mangula, mulu makatai, mulu marnonang do kadongata, bau to watanga dang makata hataya kadongata kan itu. Molo tapatupa kasih patu pauta di tonga-tonga ni semua adalah ibadah. Ibadah do ngulut tau kape. Ibadah do akan tapatupai hape. Dak kolat tiki hudul hita di gereja sok nonna beribadah. Dau. Dak kolat tiki bartangyanga kita beribadah. Dak kolat madohot ya kapungua-pungua kita sa beribadah. Di sude panggul mito ni ngolutai adalah ibadah. Semua kehidupan ini adalah ibadah kepada Tuhan. Hidup benar martangyang go hita dorak somangan. Hidup tahe? Asal mulu na mangap hita kan na beribadah dui. Martangyang go hita lau modom. Hidup tahe? Hidup? Martangyang go hita dung hehe. Martangyang go hita lahu majama kaulota. Siganu pahari tapasahat tu debata. Ang giat marperbuin na denggan kana taula di tonga-tonga ni nguluta si ganupari. Ido ibadah yang sejati. Sadok pasaha madagingmu. Apapun aktivitas dari kehidupan ini semua akan menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Napadua ko ma akamang kainang molo na takas ta parhatutu jala taha porsiai pabuahi tado nauk pinili ni debata.
naing patuduhonot tama kesetiaan tatu debata marhite nahot hita dia kapadan asini rohanai marhite hite natoktong ngulut tahun semakin hari semakin baik. Mulu natwari ngasap pulupitu ulaw na denggan boy tapatupa sadari onat tong nong motik ngama sapulalu iro tong ate ay mulo gabi 15 ngabay ngarugi at tonge ngarugi ate ngarugi mulo hok do 17 barang maju ko are dang lamdeng gani alay mulo nga 10 sia setiap hari pekerjaan yang baik itu semakin banyak kita kerjakan jala didok gabe baru setiap hari ada sesuatu yang kita tekatkan dalam hati kita untuk boleh lebih baik. Natari nari minggu terlebih 25 menit tu gereja bah. Anggo mingguan 4 menit nama. Ngaca ko ya tong, kan? Ngaca ko. Tu minggu naro 20 menit nama, ini misalnya kan? Terus semakin hari kita melihat kelemahan, kekurangan kita yang harus kita perbaiki. Alani halak naung takas parna puna diugasan di debata. Naung makilala naung parsidoh ibana dipilih debata. Didok nakin daksai torbang be rajuman ni dirina lubisian napatut. Kan? Ayong ko jol mau markaca soya de kamu soni di handphone tai. Huting ko mana tong, huting. Alay marcay bana, HP katsay bering mana hiraha. Hira bebiya ti mana, ibering mana. Kan HP ahro. Huting. Kan? Ima nama mereng diri na ba? Torbang. Ati. Mulai bering mana diri na torbang, ima. Huting ko ibana tong. Alay markatsay bana bering mana, gabaran na di katsay gabi gabaran ni harimau. Kan? Wah, hibeti. HP daksong ni mamereng diri dia do pana debat tang lobi sian napatut ay kadang lobi do hitaw sian napatut Pak Presiden Prabowo do na dilantik gabi presiden manguluh bangsa taon ape say tahatay hirana hita nama na ba bahira hita do komadan na tong aturan na koconod do benon ni presiden yan na hita tong kan asa medyo negara taon ni koconod do benon ni mana hape hita be so tabo to banang nahaliku-liku ni negara namar negara on kan mengambil keputusan dot lanakan asing neko si batu sunata boto alay yang ko hita madok ngasala presiden ni kosono dia do benon nanya bah anggo jago mah hitaon na hita tong tabereng dirita lobis yan napatut saya hira na jago hiyam mah hitaon hira na kebeti mah bah hape sonarong didok sudah do hita napuna talenta kita melakukan pekerjaan kita gabe baru dak torbang mengarajumi diri jala tadok dak sarobang be do portibion kita tahu memisahkan asa taboto menibang lomo ni rohane debata nadinggan manang na suringgan kita tahu membedakan mana tangan kanan dan mana tangan kiri kadang atong ngamer dus tangan siam do naing manak tangah kabirang ona soboto be inna nga soboto be barina denggan dohot naroa akamang kay nang odo na pinangiro tupukot to hita mulong atadok hasian ni debata hita mulong ataboto na tinodo na pinili ni debata kita akan menunjukkan kesetiaan kita kepada Tuhan dan dengan kesetiaan itu kita akan tetap diberkati Tuhan dalam kehidupan ini dan itulah ibadah kita yang sejati nuaing na peduahon tuktakas manaing dohonon trupukon molo tapi tuduhon akaulot tali tongatongan nguluta si ganupari. Jangan ada seorang pun dari antara kita mulut adok na perjolo na kidang mangarajumi diri torbang sarupa do. Unang rajumi dirim mame metu. Ate. Unak tarajumi diri ta madah. Nabui bainon niba ay toy malu maholak kalaki sih. Nakan? Tangaw nabui bainon. Siapa bilang? Kita ini semua diberikan Tuhan anugerah, talenta masing-masing. Jangan dong siap kita na sodapota nasi ni rohani debata. Jala dibilangi do inak kinak kamangkay nang. Ulah marhubas, pamarhubas. Mulo panuri rangon, namar pardungo tu haporsiaon. Ulaon akwa
haguruon bayi, pangapoyon bayi mah, mangasi mah siap bulus ni roha. Menguluhon siap ringkas ni roha mah. Apa talenta yang Tuhan berikan dalam kehidupan? Tuhan menganugerahkannya. Alani laos marpardomu ada tu si turpuk tahun unang tatanom talenta nani lehon ni debata tu hita. Jadi di pertanyaan apa yang husunggulin ya saotik semacam evaluasi tipis-tipis do naneng dohonokku, evaluasi tipis-tipis tu pesta puncak tahun oikumene dohot pesta gutilon natapatu panatar sada ate kebetulan dakku boto mengka situat tahun asama narohana horowakan duk saya na pepungu pilihan ado celengani tori taruhon tujebu kan to tujebu nami taruhon jadi duk saya pesta ibu orang ini sido bereng hamin ya kudu lai hubereng mah ayo ti mon narohaku kan ayo bami bena plastiki kan teri do hubilangi mah saya ada 2 tulu pitu bah ola pitu sawek kan ay sona songgo ngami okola pitu narohaku kan na tu diro na yang lao de banai narohaku sautu na lulu narohaku semacam evaluasi tipis-tipis na hudok lapatan na kan mar pesta gutilo kita mulo taingot pesta gutilo na jolo ba macai tabudo kan saya wingot do omak pulau na jolo mar pesta gutilon ngai tuti tadok nga belga adorak sui huti tadok nga perjulu iban tarinai taruho jone meonin na nga sa pupuk pusri ngatan iba magkalung itu dia tu gereja kan marsugut nai pesta ihuti dope boras nao manang naemi takuboto baru dung mula kibana sian gereja pasti do kondisi gata na tok tadok ngaon akhele lakon hakin kondisi gata de pasti ko narong atong disi manang na lapet manang na tolor ribibi manang na limun kan ingot tamu do soni kola na do nang nawangi ko ta pasti ko narong atong kan jitang barani na tuai mulak tujebu dang arong lelang ngasian siang gereja kan jadi ba tonggo semacam evaluasi tipis-tipis hubereng ma data ni na mga lelangon kan betonggo holan itu sih nabarang naik kami narohaku kan saulat nari mulu marpesta hitatong ikut patuduhonot tarwahan nabui si patu paut tasat sepakat di tesi kamang kainan bekon hidu ya hati dang dohonot tadang arong pasu-pasu de bata holat tuak kana sumurungi ma tidak boleh tak songoni hola kala kama hola kala hidu dana jadi torsonang marohat tatong badak puhi songoni aronggo di pasu-pasu de bata tu hita uli otik manang dang dos memang atong dang dos ate alai ma nok pinatu pani de bata di tong-tong ani nguluta gabe si responot tamai tarok nakin pasahat pilihan na mangulu na bedia ngulut tahun gabe tau hasangapo di guar ni de bata tu sido nang dohonon turpukon akamanginang ibadah kita yang sejati kita harus selalu mengaitkan hidup kita dengan Tuhan dalam setiap persoalan kehidupan manang pengalaman-pengalaman yang ngulutai taboto rodo de bata di sisongan na binilangan ni bangsa Israel nakin ibana do paluaw kita sa Mesir ibana do namangodjar bangsa Amori ng jumulo ibana na mga aleho nakatada na bulo diak kada na tadalani didongani do hita dalam setiap perjalanan kehidupan manang namarsahit ta manang nararo akalas ni roha manang akadia pinatadupi taboto jarata hilala rap de bata hita di saut aka perjalanan ni ngulutai di sido hilalauta gabi domu hita dohot de bata ibadah kita ngulut taon gabi tau hasangapot tu de batamai responot tamanang pasahatota tu hatama na marguguihok kita untuk tetap setia dalam melakukan tugas kita sebagai anak-anak Tuhan yang dikasihi dan telah dipilih menjadi anak-anak yang menjadi pewaris akan kehidupan yang kekal. Amin martangiat kita. Mau lihat hidup puji-pujian mau sobaho kami Tuhan di hatam nakutang hok kami di bagasan minggu sadarion. Setaka supatuduh hok kami pabua
Odo nang mamilit manudo hami gabi parnapuna dihang dua cugot na pinaradim. Tuhan naik petuduhonon nami may marhite-hite ibadah manang hadaulaton nami songon halak na marroha na makamulateo dengan ibasam di tonga-tonga ni ngulu nami marhite-hite pamatang nami daging nami ngulu nami bahwa na ikon ibaru ngulu nami on dumuba pikiran nami dang be sarobak kami duhot portibion alay tahe gabi toktong matuhan na tahu pasangapon goarmo ngulu nami pasangapon ho di saluhut panggulmiton ni ngulu nami on ajari hami Tuhan asa unak torbang huida hami diri nami lubisian na patut alaya sa takasu boto hami dus do hami dot akadongan nami nadapotan hasini roham alani unang loas gijang roha nami laos unang loas sami Tuhan gabi madili manang minder mamereng akadongan nami airap na puna do hami dia katalenta dia kasih lehom basa-basam na aragai di sadok panggulmiton ni ngulu nami on ajari mahami mamelehon diri nami sian nasa na tarpatu pahami tahu hasangapon dohot hamuliaon di sadok warmo atok Tuhan di bagasa tikyope di nauk takas suboto hami tutu naung terpilit jala dilantik ko di marhite-hite MPR di bangsa namion presiden dohot wakil presiden nami na manguluhon bangson parhatopot tami Tuhan hodo na memiliti alani pos dorohan nami ajaram jala tiroammu sadok mangulahon akaulaun lomone roham asa takas panguluhonon na di bangso nami bangso Indonesia Tuhan mabuan tu hamajuon na hinalomohommu di tonga-tonga ni negara nami. Songonima upasahat tami nang aka naposom na naing piliton nasida muse dongan nasida mangula songon aka menteri di tonga-tonga ni bangso namion koma nama dongani na marsahalay nasida mamilit aka manami nanami na tahu lahu mangurupi nasida mabuan bangso namion tu kesejahteraan. Tuhan songonima nang hatam na hutangyo kami tahe di bagasa sedarion postoro hanami songon akan pinili muhami tahu mahami Tuhan mangulak kaulau lomone roham sian nasa gugu nami bi uwak kami ma nang karuas ni huriam oma Tuhan nama masu-masu di bagasan perdalanan ning ngulu nasida ganupari tung manangaha masa las ni roha arsak sitaonon aka parukilon aka silas ni roha pe oma Tuhan na toktong mangula marhiti sadok panggulmiton ni ngulu nami jala loas mahutad dahami ho disalut aka perdalanan ni ngulu nami pabuah hodo napuna ngulu nami uwak kami ma ruas ni huriam na maras ni roha Tuhan secara khusus ala di basa-basa hoko sada danak di tonga-tonga ni keluarga nasida oma Tuhan na marguguihon ama nami manurung dohot inanami buru si tanggang ang dia tali Tuhan margugu nasida menugu-nugu mengajari anakon na pinalumehommu songonima nang namarsak keluarga na tinadikon ni ama nami aritonang nang jumulo ni alakmu oma Tuhan na mangapuli ngulu nasida songonima nakubuak kami nang dongan nami namar sitaonon ala nang jumulo ni alakmu na tua-tua nasida oma Tuhan na mangapuli keluarga nasida tujuluan ni arion kala toktong Tuhan batu duhonomu asnya roham na madongani na mangurupi nasida di tonga-tonga ni ngulu nasida sigano pare bacegudak tahe na naik si pangidon nami tua rupamu Tuhan para topot tami radidui saluhut na dia rupam otong salehuma asnya roham di hami nak salut aka ruas ni huriam holan marhiti-hiti asina roham di bagasan Kristus Jesus martangiak kami Tuhan amin.